A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, ceix fuqv mbuo zoux nyei gong, ceix fuqv mbuo nyei hmuangv doic, ceix fuqv mbuo nyei saeng-kuv, mbuo nyei gaeng-zuangx oc, ceix fuqv mbuo nyei liangx-ndeic. Mv gunv mbuo zuangx haaix nyungc zoux haaix nyungc yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo nyei ndau oc, bun mbuo nyei gaeng-zuangx longx, bun mbuo haih siou duqv camv, siou duqv jiex oc, maaic yaac haih duqv zinh duqv nyaanh camv, yaac mbuo kuh yiem maaih nyanc maaih hopv. Mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei gong, jangx taux jiu-baang oc, mbuo se ziangh weic oix fu-sux Tin-Hungh, weic oix tengx jienv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx lo haaix oc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, maaih haaix nyungc qaqv, mbuo maaih haaix nyungc za'eix oc, fai mbuo maaih haaix nyungc zinh nyaanh fai maaih nyanc hopv nyei jauv, mbuo gunv longc dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc weic fungx bun Tin-Hungh weic zoux Ziouv nyei gong, tengx jienv juangc jienv zunh kuv fienx lo haaix oc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, dongh mienh muoz zanc-zanc mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'yietv zaang da'yietv taux da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Mbuo daaih mangc taux Ho^se^yaa da'yietv zaang. Ih zanc mbuo mangc taux Ho^se^yaa douc waac sou. Naaiv yaac benx yietc buonv domh Ging-Sou. Mbuo yaac oix mangc taux yietc dauh peix fuc haic nyei douc waac mienh. Yie ganh maiv oix bun nqoi douc waac mienh benx domh douc waac mienh caux faix nyei douc waac mienh. Naaiv deix mouz dauh douc waac mienh, maiv gunv ninh mbuo fiev douc nyei waac ndaauv fai nangv, ninh mbuo dauh dauh yaac benx peix fuc haic nyei mienh. Meih maiv haih heuc E^li^yaa benx faix nyei douc waac mienh, faix weic zuqc ninh maiv fiev jiex haaix nyungc douc nyei waac, zeiz nyei fai? Nqa'haav laai wuov dauh douc waac mienh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, ninh maiv fiev jiex haaix nyungc, mv baac ninh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yaac zunh Njoux Ziouv daaih nyei jauv. Hipv^lu waac nyei Ging-Sou maiv duqv bun nqoi douc waac mienh benx domh douc waac mienh caux faix nyei douc waac mienh. Taux Giduc cuotv seix liuz nqa'haav 210 taux 300 hnyangx wuov douc lungh ndiev, jiu-baang cingx daaih hnangv naaiv nor bun nqoi naaiv deix sou. Ziux yie ganh nor, yie oix ei jienv puix horpc nyei jauv caux fiev taux jiex daaih nyei sic nyei sou bun nqoi douc waac mienh. Meih oix buatc gorngv douc waac mienh douc nyei waac yietc zungv aav lamh deix benx yiem deic-bung caeqv bun nqoi nyei ziangh hoc fiev daaih nyei waac. Hungh diex zoux dorngc, Tin-Hungh cingx bun mienh douc waac daaih donv guoqv nyei mienh. Hnangv naaic ziux mbuo mangc hnoi-nyieqc Ho^se^yaa douc waac ndaangc Ye^le^mi, Ho^se^yaa caux I^saa^yaa, Mi^kaa aengx caux Yo^en m'daaih dongh wuov doic mienh. Ho^se^yaa caux Yo^en benx baqv bung nyei mienh. Ninh mbuo i dauh zungv yiem naaic bung guoqv douc waac. Mv baac I^saa^yaa caux Mi^kaa yiem naamh bung douc waac. Ho^se^yaa maaih camv diuc hnangv Ye^le^mi. Ye^le^mi benx nqa'haav laai wuov dauh douc waac mienh. Ndaangc naamh bung guoqv nyei mienh oix zuqc guaatv mingh, aengx ndaangc gauh lauh 100 hnyangx wuov zanc, Ho^se^yaa zoux baqv bung guoqv nyei douc waac mienh. Ninh hnangv Ye^le^mi zuqc kuinx guoqv zaangc nyei mienh gorngv, ninh mbuo zuqc guaatv mingh zoux nouh nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv deix i dauh m'jangc ziux ninh mbuo ganh buangh jiex siem haic nyei naanc zingh gorngv cuotv daaih. Maiv gunv mbuo buatc Ye^le^mi dorng zuangx zoux nyei gong se gauh mengh, mv baac Ho^se^yaa yiem biauv fu-sux Tin-Hungh. Ye^le^mi dorng jienv guoqv zaangc mienh zunh Ziouv nyei waac. Ninh hnamv ninh nyei guoqv yaac mun hnyouv haic, dongh oix zuqc caux ninh juangc fingx mienh gorngv hniev haic nyei waac. Mv baac Tin-Hungh ginv hnyouv suonc nyei mienh zoux naaiv nyungc gong. M'nziex Ho^se^yaa maiv ndongc Ye^le^mi suonc, mv baac mbuo buatc ninh weic hmuangv doic bun nqoi nyei sic nzauh haic. Ninh nyei auv maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun ninh, yaac maaic buonv-sin. Ninh hnamv haic ninh nyei auv, oix zuqc aengx mingh lorz nzunc ninh. Nqa'haav ninh nyei auv aengx zoux hienx nyei sic. Ziux ninh buangh naaiv nyungc sic, ninh oix zuqc dorng jienv zuangx I^saa^laa^en Mienh nyiemv jienv, kuinx ninh mbuo gorngv, Yie oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh mangc meih mbuo ninh se haiz hnangv haaix nor, weic zuqc yie yaac haiz fih hnangv nyei. Yiem yie nyei biauv yaac hnangv naaiv buangh zuqc, weic zuqc naaiv dauh m'jangc mienh hnyouv mun haic, ziouc haih douc Tin-Hungh nyei waac bun caux ninh juangc fingx nyei mienh muangx. Yiem Ho^se^yaa Sou jiez gorn buo zaang wuov mbuo buatc ziex jeiv sic. Douc waac mienh caux Go^me, ninh maiv ziepc zuoqv nyei auv. Mbuo hiuv taux ninh nyei hmuangv doic maiv benx nyei mengh caux yiem ninh nyei zingh mienh gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo daaih mangc taux Ho^se^yaa caux Go^me maaic sin nyei m'sieqv dorn dorng jaa. Da'yietv zaang. Da'yietv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Utc^si^yaa, Yo^taam, Aa^hatc caux He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa Hungh nyei ziangh hoc, Yo^aatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux I^saa^laa^en nyei hungh gunv nyei hnoi-nyieqc. Mbe^e^li nyei dorn, Ho^se^yaa, zipv Ziouv nyei waac. Utc^si^yaa, Yo^taam, Aa^hatc caux He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa Hungh. Wuov zanc naaiv deix hungh zoux naamh bung nyei hungh, yietc zungv baqv bung guoqv I^saa^laa^en nyei hungh, Yo^aatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am Hungh, gauh waaic jiex. Mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv longc Ho^se^yaa douc daauh nzunc waac. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mingh lorz dauh maaic buonv-sin nyei sieqv zoux auv, yaac duqv maaic sin mienh nyei fu'jueiv, weic zuqc naaiv norm deic-bung maaih hienx nyei sic hlo haic laaix ninh mbuo guangc Ziouv. Mienh muoz aac, Tin-Hungh caux douc waac mienh gorngv nyei waac se benx gamh nziex haic nyei sic. Mv baac camv dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh gorngv pien Ging-Sou nyei eix leiz mingh. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh maiv mbuox Ho^se^yaa mingh longc zoux dorngc leiz nyei m'sieqv dorn, mv baac sueih ninh ziux ganh oix nyei caux Go^me dorng jaa, yaac kuinx ninh gorngv ninh nyei auv haih zoux hnyouv maiv zingx bun ninh. Tin-Hungh yaac longc douc waac mienh buangh jiex siem haic nyei sic zoux gorn-ndoqv, donv taux Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh jiu tong nyei jauv. Yie hnamv daaih naaiv longx nyei za'eix zoux daaih hnangv jangx Tin-Hungh maiv zoux dorngc haaix nyungc nor. Mv baac meih maiv zuqc hnangv naaic tengx Ziouv. Ninh ganh haih mbenc naaiv diuc jauv nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc nor yie bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh caux Ho^se^yaa gorngv, Mingh, naaiv se hatc nyei waac. Tin-Hungh maiv zeiz kungx oix nqoi nzuih bun ninh caux Go^me dorng jaa hnangv, mv baac hatc ninh zoux. Ho^se^yaa benx mienh lunx mienh, m'nziex yiem baqv bung nyei guoqv, E^faa^im, buangh naaiv dauh sieqv nzueic yaac hnamv haic ninh. Mv baac nqa'haav ninh maaic sin. Se gorngv hnangv pou-tong nor, Ho^se^yaa ziouc oix guangc ninh. M'nziex Ho^se^yaa oix longc ninh, mv baac yiem naaic faix nyei zingh ninh maiv gaamv duqv hnangv naaic nor zoux, weic zuqc ziux Mose nyei leiz oix zuqc longc la'bieiv zong Go^me daic. Meih oix hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh gorngv, Mingh caux ninh dorng jaa. Gengh zien nor, naaiv Tin-Hungh hatc ninh mingh zoux dorngc Mose nyei leiz-latc. Weic naaiv m'nziex oix maaih mienh gorngv, Gengh maiv benx yietc deix. Maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv Tin-Hungh hatc mbuo zoux, ih zanc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Ho^se^yaa, meih hnamv ninh, ih zanc meih oix guangc ninh, mv baac yie oix bun meih longc ninh. Ninh zoux hienx nyei sic yaac zoux hienx mienh nyei sieqv. Maaih waac gorngv taux ninh nyei hmuangv doic yaac benx maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Mienh muoz aac, naaiv deix jiez gorn waac Tin-Hungh caux Ho^se^yaa gorngv cing. Ninh oix longc douc waac mienh buangh zuqc nyei sic njaaux mienh. Ninh gorngv, Weic zuqc naaiv norm deic-bung maaih hienx nyei sic hlo haic, laaix ninh mbuo guangc Ziouv. Ninh beiv maaic buonv-sin fai hienx nqox nyei auv, hnangv yiem lingh wuonh maaic sin fai hienx nqox nyei sic. Mbuo haih dorh naaiv kang sic daaih donv ih jaax sienx nyei mienh. Meih haih caux Tin-Hungh giuv a'nziaauc, yaac haih yiem lingh wuonh maaic sin. Naaic se Tin-Hungh yiem naaiv gorngv nyei. Ninh gorngv hec duqv bieqc hnyouv haic. Yie hnamv daaih ih zanc oix zuqc longc gauh hniev naaiv deix waac zunh bun mienh muangx. Mbuo njiec qaqv gorngv suonc haic nyei, mv baac hnangv naaic camv nzunc nor, mbuo ziouc maiv haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv bun maaih hniev dauh nyei aqv. Mbuo aengx mangc da'faam taux da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv Ho^se^yaa mingh longc Ndipv^laa^im nyei sieqv, Go^me. Go^me ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn bun Ho^se^yaa. Ziouv gorngv mbuox Ho^se^yaa oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^saa^laa^en, weic zuqc aengx maiv lauh yie oix dingc Ye^hu nyei zeiv-fun nyei zuiz. Laaix Ye^hu yiem I^saa^laa^en daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv, yie yaac oix bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei guoqv zutc. Taux wuov hnoi yie oix yiem I^saa^laa^en Horngz wuotv nauv I^saa^laa^en nyei juang-zinx. Maiv daan dorng jaang nyei jauv mv baac fu'jueiv yaac haih donv I^saa^laa^en Mienh taux lingh wuonh nyei zien sic. I^saa^yaa nyei fu'jueiv yaac maaih waac donv naaiv norm guoqv nyei mienh. I^saa^laa^en benx dorn nyei mbuox, eix leiz se Tin-Hungh oix bun faatv nzaanx. Tin-Hungh gorngv, Yie oix dingc Ye^hu nyei zeiv-fun nyei zuiz. Laaix Ye^hu yiem I^saa^laa^en daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. I^saa^laa^en benx norm zingh nyei mbuox, yaac maaih mengh nyei ndau-baengh. Aa^laa^maa^getc^ndon Ndau-Baengh fai Janx-Gikc heuc Etv^nde^ndorn Ndau-Baengh. Loz-hnoi yiem wuov deix dorngx zanc-zanc mborqv domh jaax, hoz nqaang yaac benx mborqv domh jaax nqa'haav laai wuov nzunc nyei dorngx. Tin-Hungh yiem naaiv gorngv ninh oix bun baqv bung guoqv nyei mienh faatv nzaanx mingh. Da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Go^me aengx maaih jienv sin yungz duqv dauh sieqv. Ziouv gorngv mbuox Ho^se^yaa oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Lo^lu^haa^maa, weic zuqc yiem naaiv mingh yie maiv korv-lienh I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, zungv maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh tengx ninh cuotv mbuox heuc Lo^lu^haa^maa, eix leiz se ninh maiv hiuv duqv jiex die korv-lienh mienh nyei mueic. Ninh maiv zeiz doh naanc nyei fu'jueiv, mv baac ninh maiv hiuv haaix dauh benx ninh nyei die. Naaiv zoux bun mbuo buatc Ho^se^yaa nyei hmuangv doic maaih baaic hmien nyei sic. Tin-Hungh longc naaiv kang sic donv baqv bung guoqv nyei mienh. Ninh mbuo baaix miuc-fangx, Tin-Hungh gorngv, Yie maiv korv-lienh meih, weic zuqc yie maiv zeiz meih nyei die. A'loc maaih mienh naaic taux zoux jiex ndaangc nyei sic, mbuo haih zoux duqv nyei fai? Se mienh ndortv njiec yiem zuiz nyei sic, Tin-Hungh zungv maiv haih ceix en bun. Maiv gunv yie maiv sienx, meih haih mingh taux dongh Tin-Hungh nyei en tengx maiv duqv nyei dorngx. Mv baac yie sienx, se gorngv meih corc zanc-zanc nqemh Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv, maaih hnoi meih ziouc haih zoux jiex ndaangc. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en tengx maiv duqv meih, mv baac eix leiz se meih nyei maengc nyei nyungc-nyungc sic. Tin-Hungh nyei en zungv haih tengx duqv meih nyei. Mienh muoz aac, yie tov gorngv taux dauh m'jangc mienh. Ninh nyei auv oix bun yie mingh ninh nyei biauv mangc ninh, weic zuqc ninh butv baengc hniev haic aav lamh daic aqv. Ninh nyei auv tov yie zunh kuv fienx bun ninh muangx. Yie ei jienv zoux. Ninh se dorh leiz nyei mienh. Ninh muangx liuz yie ziouc gorngv, Yie oix zipv Giduc zoux yie nyei Njoux Ziouv. Gengh zien nor, yie m'daaih zoux jienv nyei oix mbuox meih gorngv, yie yietc seix kungx caux Tin-Hungh jiuv a'nziaauc. Yie laengz sienx ziex nzunc caux Tin-Hungh laengz liuz, ziouc aengx leih ninh go mingh. Yie maiv ziepc zuoqv bun jiex ninh. Zien-zien nor, ih zanc yie yaac maiv haih mbuox meih gorngv yie ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei fai. Biopv ninh nyei sei wuov zanc yie mangc njiec ninh nyei zouv-kuotv, yie hnamv gorngv, ninh za'gengh caux Tin-Hungh ziepc zuoqv haic. Ziouv nyei en dongz duqv zuqc ninh nyei maengc nyei. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh yaac hnangv naaic nor. M'nziex meih caux Tin-Hungh jiuv a'nziaauc gau, zungv zaih maanz mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv naaiv zoux. Taux dongh Tin-Hungh gorngv, Yiem naaiv mingh yie maiv korv-lienh I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Da'cietv yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Mv baac yie oix korv-lienh Yu^ndaa nyei zeiv-fun yaac bun Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, njoux ninh mbuo. Yiem maiv zeiz longc juang-zinx fai nzuqc ndaauv fai mborqv jaax nyei jauv fai maaz fai geh maaz-baeng njoux ninh mbuo. Mienh muoz aac, Tin-Hungh gorngv, Maiv gunv hnangv haaix nor, yie corc maiv gaengh mbenc jienv siemv Yu^ndaa nyei zeiv-fun, weic haaix diuc ninh guangc Yu^ndaa Mienh nyei zuiz, maiv guangc bun I^saa^laa^en Mienh? Se weic Ndaawitv. Tin-Hungh gorngv weic Ndaawitv, Saa^lo^morn nyei lungh ndiev, ninh maiv gaengh bun guoqv zuqc caeqv nqoi. Ninh nzamc jienv gorngv weic Ndaawitv, ninh oix tengx naamh bung nyei guoqv. M'nziex dauh baav mienh oix gorngv, Naaiv maiv baengh fim. Yie yaac maiv hiuv gorngv baengh fim nyei fai. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh yaac zoux hnyouv ndaauv nyei bun yie. Taux naaiv norm hnoi ninh corc hnangv naaiv nor zoux, yaac bun Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, njoux ninh mbuo. Yie maiv zeiz longc juang-zinx fai nzuqc ndaauv fai mborqv jaax nyei jauv fai maaz fai geh maaz-baeng njoux ninh mbuo. Naaic se yie maiv longc ih jaax longx haic nyei wuoqc ginc njoux ninh mbuo. Se gorngv meih doqc Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang caux I^saa^yaa 37 zaang, meih ziouc buatc Tin-Hungh longc peix fuc haic nyei za'eix njoux wuov zanc naamh bung guoqv nyei mienh, mv baac maiv tengx baqv bung nyei guoqv. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc. Gome bun Lo^lu^hamaa guangc liuz nyorx, ninh aengx maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn. Yiem naaiv norm guoqv nyei mienh oix zuqc longc i buo hnyangx bun fu'jueiv guangc nyorx. Gome bun Lo^lu^hamaa guangc liuz nyorx, ninh aengx maaih jienv sin, yaac aengx yungz duqv dauh dorn. Da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Oix zuqc cuotv ninh nyei mbuox heuc Lo^am^mi, weic zuqc meih mbuo maiv zoux yie nyei baeqc fingx, yie yaac maiv zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, da'faam dauh dorn mbuox heuc Lo^am^mi, eix leiz gorngv, Meih mbuo maiv zoux yie nyei baeqc fingx. Da'faanh gorngv taux nduqc laanh mienh nyei eix leiz nor, maaih eix leiz gorngv, Ninh maiv zeiz yie nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Meih maiv zeiz yie nyei baeqc fingx, yie yaac maiv zeiz meih nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc Ho^se^yaa Sou ziangh buonv nyei, ziouc buatc Tin-Hungh maiv gaengh guangc I^saa^laa^en Mienh. Jiex mingh wuov yiemc gorngv duqv mengh haic. Yiem naaiv da'ziepc yiemc gorngv mbuox jiex ninh mbuo, Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Yiem wuov norm dorngx Tin-Hungh heuc ninh mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac I^saa^laa^en nyei mienh zoux oix hnangv koiv nyei sa'ziou, hlaau maiv duqv yaac saauv maiv hingh. Hipv^lu Mienh zanc-zanc zuqc mienh zeix. Mbuo seix hnamv mangc gaax, Hitler zoux nyei sic naaiv benx Tin-Hungh nyei kuv waac dongh douc taux gorngv ninh oix ceix bun ninh mbuo nyei baeqc fingx aengx gauh camv. Yiem Tin-Hungh gorngv mbuox jiex ninh mbuo, Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Yiem wuov norm dorngx Tin-Hungh oix heuc ninh mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Taux wuov hnoi zuangx I^saa^laa^en Mienh oix daaih sienx Tin-Hungh, Ziouv maiv guangc ninh mbuo. Se gorngv meih duqv doqc ziangh buonv nyei Ging-Sou nor, meih ziouc buatc naaiv deix jauv mengh haic nyei. 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun yietc zungv duqv gapv zunv daaih, weic ganh liepc yietc dauh zoux bieiv zeiv. Meih mbuo ziouc yiem naaic norm deic-bung faaux mingh, weic zuqc I^saa^laa^en nyei hnoi za'gengh hlo haic aqv. Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun yietc zungv duqv gapv zunv daaih. I^saa^laa^en Guoqv nyei mienh oix gapv zunv daaih, weic ganh liepc yietc dauh zoux bieiv zeiv. Ih zanc ninh mbuo corc maiv hnangv naaiv, yaac maiv dongh hnyouv liepc haaix dauh zoux ninh mbuo nyei bieiv. Yiem Ho^se^yaa Sou gorngv taux bieiv zeiv, naaiv joux waac se ziangv taux Me^si^yaa. Meih mbuo ziouc yiem naaic norm deic-bung faaux mingh, weic zuqc I^saa^laa^en nyei hnoi za'gengh hlo haic aqv. Naaiv benx douc daaih nyei kuv waac gorngv taux hoqc nqaang nyei sic. Mv baac yie hnamv daaih dongh ih jaax I^saa^laa^en Mienh nzuonx guoqv nyei jauv maiv zeiz cuotv daaih doix jienv Loz-Ngaengc Waac Sou douc taux nyei. Dieh hnoi mbuo oix gorngv taux naaiv kang aengx gauh muonc deix. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx mangc taux Ho^se^yaa da'nyeic zaang. Naaiv zaang jiez gorn nyei waac se benx mbuoqc horngh haic nyei sic, gorngv taux I^saa^laa^en nyei guoqv biaa diuc jauv. Jiex daaih wuov zaang setv mueiz nyei i yiemc wuov mbuo buatc, da'yietv, I^saa^laa^en oix maaih mienh jaa camv haic. Da'nyeic, camv-fingx mienh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Da'faam, baqv bung caux naamh bung 12 fingx mienh oix gapv zunv daaih benx nduqc norm guoqv hnangv. Da'feix, ninh mbuo oix orn dauh zoux hungh, naaic se Me^si^yaa. Mbuo daaih mangc da'nyeic zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc gorngv mbuox meih mbuo nyei youz, Am^mi, yaac mbuox meih mbuo nyei muoc, Lu^haa^maa. Am^mi eix leiz se yie nyei baeqc fingx. Lu^haa^maa eix leiz se korv-lienh. Ih zanc Tin-Hungh caux naaiv norm guoqv gorngv, maaih hnoi ninh oix gorngv, Meih benx yie nyei baeqc fingx. Mienh muoz aac, Tin-Hungh corc maiv guangc I^saa^laa^en Guoqv. Mbuo oix buatc yiem da'faam zaang, mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv benx jienv haic nyei sic. Maaih deix mienh njaaux gorngv Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Naaic jauv mienh njaaux taux lingh wuonh nyei jauv, mv baac maiv zaah mangc loz-maengc waac yietc deix. Se gorngv meih maiv ei jienv yiem loz-ngaengc waac fiev daaih nyei nzaangc nyei eix leiz, meih yaac maiv ei jienv siang-ngaengc waac fiev daaih nyei nzaangc nyei eix leiz, meih oix hnangv naaic zoux caux Lomaa Sou aengx caux Yo^han da'faam zaang 16 yiemc fiev daaih nyei nzaangc nyei eix leiz nyei fai? Meih maiv haih hnangv naaic caux siang-ngaengc waac zoux, loz-ngaengc waac yaac hnangv naaic zoux maiv duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo buatc Tin-Hungh gengh hnamv haic ninh nyei mienh, buatc Tin-Hungh gengh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx. Maiv gunv ninh nyei mienh zoux zuiz ndongc haaix camv, dorngc mbu'ziex nzunc, Tin-Hungh yaac gengh korv-lienh haic ninh mbuo, Tin-Hungh yaac gengh hnamv haic ninh mbuo. Liuz naaiv douc Ging-Sou njaaux hnangv naaiv mbuo, fih hnangv nyei Tin-Hungh nyei hnamv yaac daaih taux mbuo nyei maengc za'gengh wuonv haic. Mv gunv ziex nzunc mbuo maiv muangx waac, mbuo zoux dorngc, mbuo leih Tin-Hungh go, Tin-Hungh yaac aengx daaih lorz mbuo, daaih lorz mbuo, Tin-Hungh yaac daaih mbuox mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo muangx hiuv naaiv deix Ging-Sou liuz bun mbuo za'gengh zuqc ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gengh a'hneiv nyei gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Liuz haaix dauh dongh duqv haiz Ging-Sou liuz dongh maiv nangc mingh leiz-baaix dorngh fai maiv nangc lorz Tin-Hungh wuov, mbuo gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo. Hnangv dauh dorn-faix dingx laaih mingh liuz ninh nyei die yiem biauv hnoi-hnoi zanc-zanc mangc jienv jauv-kuv zuov ninh nyei dorn nzuonx. Fih hnangv nyei oc, ziex dauh Giduc mienh gorngv za'gengh leih Tin-Hungh go, maaih deix zungv mv daaih zoux leiz-baaix, maaih deix hnyouv yaac gengh leih Tin-Hungh go. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo maaih qaqv, yaac bun mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac bun mbuo gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Maiv haaix dauh hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh, maiv haaix dauh korv-lienh mbuo ndongc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo haiz liuz mbuo nqorngv gaanv jienv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, fungx mbuo nyei maengc weic zoux Tin-Hungh nyei gong yaac bun Tin-Hungh ganh goiv yienc mbuo nyei maengc bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, yaac tov Ziouv nyei baengh orn, tov Ziouv nyei njien-youh njiec taux mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。